N'akanyamuneza rero kubona uno munsi twarose umwanya wo kugira ngo tuze tumare iyi minsi 2 turiko turisuzuma, turaba aho tugejeje urugendo, kugira ngo rero dushobore kwirimbura tubanza kuraba imbono kazoza umugambwe wihaye kuva utangura, kugira ngo turabe aho urugendo rugeze. Urugendo turimwo tugana igihugu c'amata n'ubuki ni urugendo Imana yo nyene yitanguriye, kandi n'ubu tumenye ko ariyo irurongoye. Nico gituma dutegerezwa gutegera neza iyo nzira Imana iza iraducira. Duhiriwe duhishije rero yuko abagumyabanga twese twiyemeje ko iyo Mana nyene ariyo iri imbere. None umugambwe CNDD-FDD urondera iki? Icya mbere coco nitwari dushaka kwisuzuma neza, nimusubiremwo rujya ruririmbo ndangabuhizi rw'umugambwe CNDD-FDD, nta na kimwe kitarimwo. Hariho ababona bariko bararuririmba gusa ntibigere baraba neza kugira ngo barabe ko ivyo twiyemeje twama turiko turavuga koko turiko turabikurikiza. Demokarasi yarashitse mu gihugu kandi yaramaze gushinga imizi, ni ibintu biboneka neza. Iyo demokarasi yashinze imizi, abenegihugu baba bafise ijambo mu gihugu, abenegihugu bonyene bakabona yuko bishingiye uburongozi bubaharanira, bonyene aribo babwishiriyeho gushiraho uburongozi bubaharanira. Nukuvuga nibo nyene bitunganiriza ingene bakwiye kurongorwa. Hariho abantu biyumvira yuko ibihugu bitaja mu matora bitagira demokarasi, ariko demokarasi ni ubutegetsi bw'abenegihugu buharanira abenegihugu. Hariho abaza barabaza ngo demokarasi ngo ni imigambwe myinshi, nta namwe vyanditse. Iyo mu mwebwe abenegihugu baritorera bonyene ingene barongorwa. Demokarasi rero abarundi uko babishatse irahari. Igihugu kigengwa n'amategeko. Uno munsi turashobora kuvuga yuko ata muntu ari hejuru y'amategeko. Amategeko niyo twese dukurikira, uyarenze agahanwa. Hari iyindi ntumbero, abarundi bose batunganirwe mu vyabo no mu babo. Ico turagishikako, tuze turaba tuti ubwo intumbero twihaye turayishikako. Mugabo ntiyabuze nk'umugumyabanga avuga ati je intumbero yanje muri CNDD-FDD ni ukuronka igiti gusa, bataraba ivyo CNDD-FDD irondera, kuko ngaha turi umugwi umwe. None rero ubu uturavye hariho urugendo tukiriko kandi turondera, hariho gutsimbataza ivyo tumaze gushikako no kurondera ivyo tutarashikako. Ivyo tutarashikako ni kubona umurundi wese atunze kandi atunganiwe. Ivyo ni igikorwa dutegerezwa kuzoshikako. Tutavyemera ntituba tukigiye. Namye ndaba hariho ibintu bihora bidushikira tufata minenegwe, muga ari ikintu gikomeye cyane. Twebwe turavuga tuti dukingire ibidukikije. Gukingira ibidukikije tukavuga tuti dutere ibiti kugira ngo isi yacu igume ifise akanovera kandi ntihagire ahija. Umuntu ateye igiti rero, nasanze umenga bo babona kiya giti bateye, ntibabonye igiti bakeneye. N'akantu gatoyi kugira ngo ndabahe isura mwobonera ko iyo uriko urabona imbona kazoza. Turagenda tugatera ibiti tukumva twese ko twagiye gukingira ibidukikije, mugabo nasanze abarundi benshi benshi uko naje kugira ndabitore nuko nari naje nitoye ikosa, tubona ujya mu vyaro twateye ntitubonye ko twateye igiti. Nico gituma muvuze yuko noba mpuguza. Umwaka uheze muza mubona dusubiye kuja gutera ibiti aho twari twabiteye umwaka uheze. Hari Woba wifuza kuja gukorera hanze y'igihugu, na cane cane Dubai? Hariho benshi tumaze kuyifashamo. Akabirya kacu tubafasha kuronka viza vyoroshe no kubaronkera ubuzi. Ubuzi tubaronkera ni ubukurikira: ubwubatsi, construction, ubushoferi, driving, gushikana ibintu ku mukiriya, delivering, gukora mu bubiko bunini bunini bw'amasosiyete, warehouse, gucungera ingo, amasosiyete n'ibindi, abo twita abasécurité. Hejuru y'ibyo, tubafasha kuronka viza byihuse kandi ku kabeyi katavuna. Dusange muri mairie de la ville, bureau numéro 6, canke mutwakure kuri +971 50 88 13 005 canke +257 79 90 29 73. Kuronka akazi hanze y'igihugu biroroshe cane, hasigaye amahitamwo yawe. Ubuvuzi kama Good Life ikorana na Agevu mu Burundi irabahaye ikaze mwivuza indwara zitandukanye kandi zibabaje, harimwo amibe, estomac, umugongo, prostate, amaso, ishano, diabète n'ibindi byinshi. Dusange Centre Ville, Boulevard de l'Uprona numéro 5, urenganye gato ikiraro, mu Kanyosha kujya gatanu hampande y'isoko, no mu Gatumba ku ipoto ya 34, canke mutwakure kuri 67 95 46 56 canke 62 98 83 41. Hamwe na Good Life twitwararika amagara yanyu nk'ayacu. Uridoga ikibereka yuko twe twagiye gutera umuvyaro, tutagiye gutera igiti. Turi satisfait, kuko iyo tuba twari twagiye gutera igiti, twari kuvuga tuti: "Ngari twari twahateye ibiti, none tugarutse kubitera, vyagiye he?" Tugaca tugenda tuvuga tuti: "Rero tuzokwama tugaruka, tugaruka, tugaruka." Akantu gatoyi. Igiti rero imbona kazoza ni kiriya giti ntuzurabe. Nico gituma dukunda guhuba. Kenshi tubona ibyo tugezeko, kiriya giti ntitukibone. Umwaka uheze tugasubira kugaruka gutera igiti, umwaka ukurikira tugatera igiti. Shaka muhinyuze iwanyu aho twatereye ibiti, ntituba twarahejeje, tuba twarahejeje. Vyerekana ko tutakorera ku mbona kazoza. Dutera umuvyaro, ntidutera igiti. Natwe rero twumve igihugu dushaka nico turiko turubaka. Hariho abarambirwa bakiri mu nzira. Igiti ntigikura ku munsi umwe. Uravuga uti: "Iki giti duteye gikura n'ingoga, dutera ibikura n'ingoga, dutera ibi." Niwe umenye igiti uri kurarondera. Imbona kazoza n'urugendo. Nico gituma dutegerezwa kuguma turimbura aho tugejeje isemo. Birafise ingorane mu bijanye n'imbona kazoza. Muze murabe uko umuntu ava aho yamenyereye, ariko aragenda agiye atazi, kuko iyo tuja n'Imana ihazi, nta n'umwe azi ejo. Mugabo uriyumvira ejo ukahatunganya. Ingorane iyo uriko urava hamwe wari uri, iyo uhindukiye ntuba ukihabona. Iyo uje kuko ntubuhabona ejo naho Imana. Iminsi yose ubwa mbere ugira ubwoba, ukagira tendance yuko wopfa umuguma aho wamenyereye, hakuja aho utamenyereye. Mu rurembo ruhayagiza umugambwe CNDD-FDD harimwo kurwanya ubuhemu. Mbega nta bahemu tukiri kumwe? Nta bahemu muri CNDD-FDD? Basi tubabone inyuma ya CNDD-FDD, kuko twe twaba arivyo turirimba. Nta buhemu burimwo, nta bahemu barimwo. No ngaha muri iyi salle ntihabuze umuhemu, ngaha nyene ntihabuze umuhemu. None bijya byose abenegihugu bidogera mu ndongozi, none ntituba twabahemukiye? None bo kwidoga tutabahemukiye? Hariho abahemu. Abo bahemu rero nibo batuma urugendo ruteba. Turiko turarimbura n'ico c'ubuhemu, ntituze tucibagire. Mbega ni kuki tukuba dufise abahemu kandi birirwa bararirimba mu ruririmbo ndangabuhizi rw'umugambwe CNDD-FDD ko turwanya guhemuka? Turabigwanya. None rero kuri uyu munsi. Turiko turasuzuma, tubanze rero tumenye ibintu bimwe bimwe ngenderwako bituma tudindira mu rugendo. Hariho no kudatahura ivyo turimo. Ivyo sinovyagiriza twebwe gusa, Abarundi benshi ntibatahura. Muze murabe iyo turiko turerekana imigabo n'imigambi tuzorangura, twese turavuga: tuzokora ibi, tuzokora ibi, tuzokora ibi, tuzokora ibi. Mbere ntituvuga ngo tuzokora, tuzobakorera ibi. Mugabo muze murabe, nta n'umwe arigera avuga ngo muri iyi porogaramu tuzorondera uburyo bwo gukora ibi. Ako kantu, uburyo, ntikigera kajamo. Ndashima aho tugejeje guhinduka mu vyiyumviro, kuko CNDD-FDD yaricaye iravuga iti: ibi tubuze, tubibuze kubera tubuze uburyo, turabuze amadevize. Mbe nta hantu twayakora yoroshe? Umugambwe uravuga uti: turimo amavoka, kuko amavoka tuzoyashora hanze. Duca tuja ku kivi, kandi ubu kiraboneka. Ni ukuvuga yuko ikintu cya mbere uhera kurondera, ubanza kurondera uburyo bwo gukora iyo migabo n'imigambi. Udashoboye kwiyubaka, ntushobora kubaka igihugu. Ibyo twama tubisoma no mu bitabo by'ijambo ry'Imana, bavuga bati: uwudashoboye kubungabunga abiwe yobungabunga igihugu gute? Umuntu rero abimenye, hariho abazi ko igihugu aricyo kibubaka, bazi ko igihugu aricyo kibubaka, atari bo bubaka igihugu. Hariho abavyeyi gito maze kumva babwira abana babo ngo: none ngo ubona ngo iyo leta ikumariye iki ko itaguhaye akazi? Ni ukuvuga yuko mu mutwe bazi yuko bazokubakwa n'igihugu, bo batacoza bazocubaka. Ivyo rero, iyo bageze kuri iyo, bashitse ngaho, niho novuga nti niko karoge ka mbere. Wumvise ko igihugu aricyo kikubaka, atari ucubaka, niko karoge ka mbere, kuko mugiye kuraba biri mu bize. Abize nibo cyane cyane birimwo kurusha batize. None umuntu yize ari watazi ko igihugu cubakwa, atari cyo kikubaka, mbwira ni bande bande bobimenya? Tugiye kubisuzuma, nasanze vyavuye ku mutego, novuga nti mine, umukoroni yasize ateze muri iki gihugu cyacu. Umwenegihugu mu kubaka igihugu acubaka gute? Ategerezwa kumenya ko arema itunga. Utaremye itunga, tutayiremye itunga, mutumenye yuko igihugu ntikizotera imbere. Ubu dukeneye yuko incabwenge, abantu bize mu bijanye n'ubutunzi, badugirira neza igicapu neza kugira tumenye twahomvye twahomvye, twungutse twungutse. Tumenye rero yuko leta ntikora, hakora abantu bayo. Ntuvuga ngo leta ni inyoro, wowe ukazova mu gihugu cyacu n'igikene. Uzi umenye kuri kuvuga ko wowe nyine ari wowe uri mukene. Tuze turaraba kugira utere imbere. Ayo mashure rero, twubake amashuri. None tuzoyubaka tutagira uburyo? Tugire porogaramu yo kurondera uburyo. Comité central, mu ma résolutions, ndabasabe porogaramu. Ntimugire porogaramu tuzokwaka amashure, tuzokwaka ibiraro, tuzogira. Baza mugire porogaramu numéro 1: uburyo tuzoburondera gute? Tuzorima amavoka. Umwenegihugu wese ategerezwa kugira revenu ingana uko kugira ngo hatagwa amakori n'amatagisi. Hanyuma turabe approximativement amahera azoba yinjira mu gihugu azoba angana gute, duce tumenya ibikorwa tuzokora. Muga kuvuga ikintu utazokora nta kamaro. Kumenya uti ubu imitumba isigaye itagira isoko ry'amazi, kuko je burya mvuga ntibijya tuva ngo amazi ku mitumba yose. Genda wubake urutangi rw'amazi rwa 200 mètres cubes ku mutumba, urabe ko abanyamutumba batazoca biha amazi bonyene. Ndabivuga ko erega narabibonye. Bamaze kubona isoko, warizanye, urishize ku mutumba. Uzibona umwe avuga ati: "Hariya si ku metero 500, je ndiguriye amatwiyo y'imetero 500." Uwundi agaca avuga ngo: "Ndaje ndaguzaya." Ugaca usanga amarobine yakwiye ku bucimbiri bwose, ku mitumba yose. Mugabo none turazi imitumba itariko iryo soko, iryo tangi. Hariko itangi, jewe nca mvuga ibindi biriko bigenda neza. Twiha objectif tubone umutumba wose uri ku itangi ry'amazi. Ntuvuge ngo tubone umutumba wose uri kw'amarobine. Ihe itangi d'abord, haba isoko ry'amazi, hanyuma ndazi kwimvukira zizogira ico zikorera. Mugabo ayo matangi kugira imitumba isigaye itariko amatangi ni ngahe? Amatangi akeneye amahera ngahe? Ugaca uvuga uti: "None ayo mahera azoboneka?" Mbega iki twohera ku giki coroshe tugikure mu nzira kugira umwaka ukurikira iki tube twavivuye? Tuza turavivura hajya tuvuga ngo umwenegihugu azovoma ku metero ku minota 15 aller-retour, tukavuga uti: "Ni hangahe hasigaye?" Tugaca tumenya ingene tubigenza. Ayo mashuri ya internat, turashobora kuvuga tuti: "None ko ubu hariho ubu lycée communale, mbega uwo kubaka dortoir na réfectoire sinoye sizo za mbere zikenewe?" Kuko abavyeyi bari prêts kwirihira ivy'ifungurwa. Yemwe, je ndabizi yuko je ndabibona, abavyeyi ubu bararonka utu revenu dutuma yemera kuriha minerval ikwiye kugira ngo umwana wiwe agaburirwe. Muri porogaramu rero ntitwibagire kuvuga uburyo, hanyuma duce tuvuga ibikorwa rero tubona uburyo. None umugambwe CNDD-FDD umaze iki muri ivyo vyose? Kugira ngo twumve aha n'imboneza ziri ngaha, ufise uruhara uruhe? Umugambwe CNDD-FDD ubwa mbere n'abantu bishize hamwe basangiye akarangamutima. Ni ukuvuga aha ni mwaba hari ufise akarangamutima kiwe ntari muri CNDD-FDD, muga hari ufise akarangamutima ko kurondera igiti n'ufise akarangamutima ko kurondera ineza ya bose, ntibasa. Ni abantu bishize hamwe basangiye akarangamutima, ni ukuvuga basangiye umutima n'inama, basangiye umutima n'inama. Kugira rero dushobore gushikana igihugu aho twiyemeje, ubwa mbere nuko gusangira umutima n'inama. Uwo mutima utuma ukunda abantu bose. Umugambwe CNDD-FDD niwo ugira mobilisation générale pour le développement. Si mobilisation générale pour le développement des membres du CNDD-FDD gusa, igihugu cyose, Abarundi bose.